Chwng tini noita group kirton party, kainwi kham kotor tamnai party, tei kaitham abo hwnkhe guitar. Chini ADC Area Development Fund ni rang bai chwng abo ADC area ni amchaini chini borok rokno yapharjago, free of cost khai. Abo bai kisa misa je tongnai tabuk kon bongni professional je khai tongnai rok, borok kisa misa bongni kaisa income generation wngnai hinwi chwng kha khaio. Boni bagwi uansugwino ADC taklaino puila MDC Area Development Fund ni rang bo sanction khaijago. Ebong taklai joto MDC rokno 25 lakhs ni bisingtwi, o fund ni bisingtwi chikon culvert rok, nungjaknai twi, kwbangma samung rokno MLA Area Development Fund ni je scheme tongmani, mo scheme bisingtwino chwng bo haikheno same khaino khaijago. Sir, tai pandano uddokta rok. Mo fund bai chwng kwnwi jagao submersible kol bo kaikha, already kaipaikha. Abono karwi o kaisa mungkuni Simalangni borok rok thangwi rest khainani bagwi shed, abo bo kaisa scheme najak. Ar tei kaisa wngkha social education center. Oro kwbangma education ni wngkha twiwi class khaijaknai, amtwi bo kaisa chwng scheme nakha. Tai kami o 200 meter, 300 meter brick soling khainani bo chwng o jaga o budget naharjakha. Apatoto mo 2023, 2024. Tiprasani omo swk 25 lakh bai MDC. 25 lakh kichu ya. 25 lakh kichu ya. Bwskango chwng tei barimani bagwi chaitogwi tongo. Emni khe chwng 50 lakh khaimani rang kom wngwi 25 lakh khaijakgo. Bwskango 50 lakh, 60 lakh khaimani bagwi chaitok tongo. Hambai. Tini belai khe kha srango tai tongthogo. Tamoni hwnmale omo hai khe ADC haphango MDC ni phan bai omo hai khe waisa phano baglaijak ya. O bosorono puila omo hai khe bagwi tongo, bagnani thangwi tongo joto jagao no. Tini sanani thangkha bo Tipra Motha ADC haphango phaimani poreno omo hai khe tini MDC ni phani hoite omo hai khe borok rokno manwi khwnwi painai distribute khaimanmani aboni bagwi ADC haphangno bo hambai yapharo. Tini oro kham dongkla, kirton ni kham, tei oro harmonium rok tongo, tei oro guitar rok tongo, omo hai khe bakjakha. 25 lakh, omo bosoro 25 lakh ni, chini chairman sahab sakha 25 lakh ni samung khlaijak, ADC elaka ni development bagwi. Tini oro kham manlainai rok bo khusi no, tamoni hwnkhe kham o band party rok tongo, tamnai kwrwng rok tongo, muchungjaknai rok tongo. O band rok no twlang thangkha Kalbari rogo thangkha hwnkhe chwng onek mane abono tamnani phatwi rok rina hakha hwnkhe onek rang rok nango. Hwnkhe borok bo omo bai no tamai mansinai, keboni Kalbari rogo thangkha, keboni sadi bijon rogo thangkha hwnkhe omo hai khe borok tamai mannai. Tini borok bo khusi no omo hai khlaiwi. Chwng oro lama twi omo hai rogo rimano. Haiphano omo hwnkha hwnkhe je nangmani manwi no yapharwi tongo, Kalbari rogo, tei bujon, sadi bujon rogo omo nango, omo hai khe yapharwi tongo. Tini obo sudu MDC ni phan ya, MLA phan bo tongo. Ani MLA ni phan bo bai khe bo ang omo hai kheno kham rok, band rok, yango romdi football rok omo hai khe bakha. Tei twi joler opor nam jibon, twi bai yak bai tongnani nango hinwi uansukgo. Chini yang Mandai elaka o tola rok twi nai jogo andolon rok khaimani nukha o rajya sarkar rok, mane tamni khe kwrwi. Tei uansukha Mandai elaka o tabuk sikoro se twi rok manwngya, tola twi se andolon khlai ma tongo hwnkhe ba. O twi rok bebosta khlai yani hinwi nai, school rogo, para amchai rogo, borok borok twi kwrwi nai nai, je mansak MLA phan bai, omo hai khe twi rok, tei lama rok, omo hai khe khlai tongo. Tai Bisramghat, mane je gari stand o, je lela thai rok, omo hai khe bo swnamwi tongo, MLA phan bai. Phainai bosor rogo teibo step naharjaknai. Tei kaisa kokomul tongnai ani para amchai rogo jara village o. Chwng thwgwi tori maya, mane abo chwng je mansak, je chubai mansak, chwng muchungo ri manya, je oro kam kam kai, je oro limited chwngno phan rimani ba, o phan ni bisingtwi no samung ma khlaio. Chwng muchungo lama kaham kaham wngthung, ba nini market kaham kaham wngthung, aborok muchungo, phiya ba chwng muchung phano khlai maya wngwi thango. Thango. Teibo muchungo school rogo computer, bench, aborok teibo rinani muchung phano chwng aswk maya wngwi tongo. Phai next somoi chwng uansuknai. Chwng joto village chini oro 26 ta VC tongo. Tai GP soho hwnkha khe 32 ta tongo. Chwng o 32 ta GP soho chwng cover khai maya phano wngwi mano. Jara manya kho village o ba GP o. Chwng next o nang bagwi bo chinta khai tongo, next o norokno bo rinai, omo hai khe step by step aguk thanai, jara maya rok norok bo doi dorjo romdi, salsa bai simi kunu dino bo problem no solve khai maya, next chwng ma nasing lainai, omo hai khe kwrwng kwrwng. Tabuksa jora koita VC rok rijak khana, obo hai kham? Tini to oro noita VC. Tini noita VC. Obo hai tabuk MLA phan bai, MDC phan bai, je man man abo khe lukurokno subsidy khai de mano, abo hai aswk rang kom. Abo demand tong tongo. Mane tini ang mungsa mankha, ang tei mungsa mana nango. Amtwi to tongo. Mungsa bai thakya, borok rok problem mungsa ya. Kwrwi bigra hinmani wngkha hwnwi kok ya. Tini nokni no nwng nai nai. Tini oro mai tongkha, mui kwrwi, mui tongo som kwrwi, som tongo moso kwrwi, berma kwrwi, amtwi wng thango. Amtwi no chini pahar elaka rogo wng thango. Omo hai problem, problem. Je obab, belai obab hai. Abo mane je bwkha, je bui sanai ni mangla, MLA phan bai santusto khai maya, tamo hwnkha hwnkhe kisa misa obo develop ni ba kisa misa chwng rwi mano, omo se tei rajya sarkar no bo chap sristi khlai nai chwng mane adai khai mano. Ang rajya sarkar no chap rwi no, lama, Mandai ni lama, oro 16 ta lama tongo, PWD lama, PWD lama, 16 ta tak mane sanction, mane sanction wngjak, abo khlainani bagwi nai. Tei teibo tongo, RD, RD, omo hai kheno koyekta tinta box culvert, omo hai kheno tikhlai tongo. Teibo next tikhlai nai, omo hai khe step by step agoknai, elaka o teibo lama kwrwi rok hwnwi nai dabi khai tongo. No media ni bisingtwi khlai nai lama oro nai phaidi. Ba Facebook ni bisingtwi khai, WhatsApp ni bisingtwi khai, ano bo dabi khaio. Chini oro khe tang nai phaiya, buini oro khe thangwi naiwi nai rikha, nwng oro khe tang rikhaya, amtwi rok khe sao. Ang borokno sanani muchungo, thikno ang MLA, MLA phano ang sombhob ya, ani phan bai aswk joto ri maya, phiya ba ang sorkarno chap rwui nai, dabi khai nai, dabi dawa khai nai, borok jodi muchung khe je ano rio ba chap kwlaijak khe mano ma risinai khe ma rio, omo hai khe ang dabi khai tongo. Ang teibo dabi khainai parani jeta PWD, PWD to tabuk 16 ta wngkha. PWD ADC elakani nogo ang sanhornai, rajya sarkarno rang sanhornai, obo samung khlai di hinwi nai, bahai khe samung khlai di mano ang abo chesta khlaina. Para amchaini chikon chikon lama rokno bahai khe khai mano ang abo chesta khainai. Norok je nukbai mani je video nukmani ang thangwi naiya phano ang mobile bai nugwi tongo.